Шокшо салам лийже эфирыште Марий Эл ТВ. Тӱҥалтыште тема да комментарий студийыште Павел Ефимов. Кӱлешан паша-влак. Тыгеракын тачысе выпускын темыжым лӱмдышна. Марий Элыште 13 апрель марте участковый сайлымаш комиссий-влакым чумырен шуктышаш улыт. Сайлыше-влакын чотыштым шотыш налын, кажне комиссийыште 3 гыч 14 еҥ марте лиеш. Ушештарем, у законодательство почеш чумырымо участковый сайлымаш комиссий 5 ий пашам ышта. Тидын годым политический партий-влакын регионысо пӧлкашт кажне комиссийыш шкеныштын ик ӱшан еҥыштым колтен кертыт. Тачысе кечылан 15 тыгай пӧлкам регистрироватлыме. Лишыл ийлаште мемнам могай кугу сайлымаш кампаний-влак вучат? Тиде шушаш ийыште кугыжаныш погынын депутатше-влакым сайлена. 2 ий гыч Марий Элын вуйлатышыжым, 2013 ийыште Кугыжаныш думын депутатше-влакым, а 2015 ийыште Российын президентшым. Кугыжаныш думыш героиня ава чаплӱмым пуымо шотышто законопроектым пуртымо. Тыге депутат-влак Российыште шуко йочам ыштыше ава-влакым суапландарыме йӱлам пӧртылташ шонат. Элыштына тыгай наградым пытартыш гана 1992 ий ноябрь тылзыште кучыктеныт. Депутат-влак чаплӱмым пӧртылтымӧ дене пырля тудым пуымо условийымат угыч ончаш шонат. Ончыч героиня ава лӱм дене 5 икшыван ава-влакым палемденыт, а у законопроект почеш тыгай знак дене 5 йочан ава-влакым палемдат. 5 йоча коклаште ашнаш налме йоча-влакат лийын кертыт. Героиня ава-влаклан окса шотышто льготымат пуаш шонат, но тудо могай лийшаш, тиде йодышым депутат-влак калык дене пырля каҥашаш шонат. Социал аралтыш министерствын данныйже почеш кызыт Марий Элыште 400 наре шуко шочшан еш ила. Кажне 3-шо ешыште 5 да утларак йочам куштат. Театральный Йошкар-Ола фестивальыште пытартыш ийыште шындыме премьер-влакым гына ончыктат. Йӱла почеш мероприятий мартыште эрта. Тений 17 гыч 27 март марте эн сай паша-влакым ончаш сай йӧн лиеш. Театр сымыктышым аклыше-влакым могай спектакль ден пӧлек вучат? Тидым мемнан съемочный группына пален налын. Марий калыкын икымше киноактержым Йыван Кырлам еҥ-влак тачат порын шарнат. Тудын волгыдо кышаже сылнымутыштат, театрыштат сайын палдырна. Теве театральный Йошкар-Ола театр сымыктыш фестивальымак налаш. Тушто актер-влаклан Йыван Кырла лӱмеш калыкле театр премийым сеҥен налаш йӧн лиеш. Фестиваль 5 кече шуйна. Тиде жапыште сценыште драма, комедий, курчак, опер, балет постановка-влак шындалтыт. Калык ончыко тений чылаже 11 спектакль лектеш. Республикын куд театрже тиде: Шкетан лӱмеш драма, Марий самырык, курчак, Константинов лӱмеш драма, Эрик Сапаев лӱмеш опер да балет да Курыкмарий драма театр-влак ушнат. Ӱмаште ты фестивальын положенийжым уэмденна. Вашталтыш дене келшышын, театр коллектив-влак эн ончыч фестивальыш лукташ шонышо спектакльым комиссийыш пуэныт. Экспертный ушемын еҥже-влак тушечын эн сайжым ойыреныт. Тиде ик пуртымаш. Весе, ончыч жюришке тӱҥ шотышто шкенан театровед, искусствовед да моло театр пашаеҥ-влак пуреныт гын, кызыт тиде вес кундемла гыч толшо специалист-влак. Тений Моско, Чебоксар, Санкт-Петербург, эсогыл Америка гыч лийыт. Комиссийыште чылаже 5 еҥ. Кунам спектакль деч вара тӱшка каҥашымаште вес ола гыч палыдыме еҥ акым пуа гын, тудын шонымашыже кажне коллективын пашажлан моткоч пайдале. Ӱмаште гран-прим Шкетан лӱмеш драма театрын коллективше «Кугерге» спектакль дене сеҥен налын. Сандене йӱла почеш тений фестивальым ты театр почеш. Тидын гана артист-влак «Морко сем» драма ден «Юмын ӱдыр» мюзиклым аклаш луктыт. Кунам вашлийына? Порсын лӱҥгалтышым мландыш волымым ужат гын, тиде мые мландыш воленам. Юмын ӱдырым ӱмаште шыжым аклаш луктыныт. Тудым сценыште икымше гана ончыктымеке, калыкыште шуко мутланымаш лийын. Вет мюзикл у постановка гына огыл, а тудын жанржат йӧршеш у. Спектакль марий калыкын легендыже, преданийже да мифологийже негызеш возалтын. Тушто кок историй ончыкталтеш. Тиде кӱшыл тӱня, сандалык, да ӱлыл тӱня, мланде ӱмбалнысе илыш. Нуным да моло действийым почын пуымаште тӱҥ верым сылне муро, мотор сем налеш. Калыклан келшен, а театральный Йошкар-Ола фестивальыште тудлан могай акым пуат, жап ончыкта. 2 миллион окса ойыралтын лӱмын тиде спектакльлан. И вот тиде оксам кучылтын, и аппаратурым налме, и сем возалтын, и специалист-влак тӱрлӧ тышке ушненыт. Сандене мыйын шонымаш, тиде Шкетан театрын пеш кугу сеҥымашыже. И умбакыжат и спектакль, шонем, кужун илышым илаш тӱҥалеш. Республикысе курчак театрым ончалаш гын, тыштат кок постановкым шындаш ямдылалтыт. Иктыже «Щелкунчик йомак». Тудын премьерыже ӱмаште у ий деч ончыч лийын. Но курчак театрын усталык пашаже тиде лач йоча-влаклан келыштарыме йомак-влак гына огыл. Пытартыш жапыште артист-влак кугыеҥ-шамычланат спектакльым шындат. Понимаете ли вы, кто стоит перед вами? Иктыже Николай Гоголын «Шинель» произведенийже почеш «Бедный Акакий. Ик привиденийын историйже. Петербургысе фантасмагорий» лӱман постановка. Тудым Санкт-Петербург ола гыч режиссер Александр Ставицкий шынден. Тыгай форматан спектакль мемнан олаште але ик ганат ончыкталтын огыл. Тӱвыра да театр илышыште чынжымак кугу, чылам ӧрыктарыше событий лийын. Тыште 3 метр кужытан курчакым, пружинан йолым, шуко тӱрлӧ спецэффектым кучылтыныт. Мы пытаемся. Мом мый кызыт ужам, тиде мыланем пеш келша. Артист-влакат шындыме задачыштым шуктат. Кызыт ме классический йоча театр деч эркын-эркын кораҥына. Йоҥылыш ида умыло. Ме умбакыжат икшыве-влаклан йомакым ончыкташ тӱҥалына. Тиддеч посна репертуарыштына кугыеҥланат постановко лийшаш. А тидлан артистна-влакын мастарлыкышт сита. В новое здание. Ынде моло постановка-влакым шергалын лектына. Театральный Йошкар-Ола 2013 фестивалеш Марий самырык театр про Федота Стрельца руш ойпого негызеш шындыме йомакым да Марпа драмым, опер да балет театр Корсар балет ден Вива ля мама оперым, Курыкмарий драма театр «Восемь любящих женщин» ироний сына детективом, а Константинов лӱмеш руш академический театр «Точка зрения» лӱман комедийым луктыт. Юрий Сеньковскийын вуйлатыме театр студийже «Случайное счастье» комедийым ончыкта. Но эн тӱҥ шонымаш, кудо ден ме эртарена тиде Йошкар-Ола театральный фестивальым, тиде, конечно, эн тӱҥ ончыкташ эн сай, эн чапле спектакльым, кудо пытартыш жапыште лектын сценышке. Тыгодымак ме ӱжына профессионал-влакым, критик-влакым, кудышт ончат нине спектакль-влакым, нуным шергат, аклат и каждый спектакль деч вара тыгай вашлиймаш, погынымаш, куштыжо нуно шке омашыштым ойлат, мом нуно ужыныт, мо сай тиде спектакльыште, мом лиеш саемдаш. Вот. И сандене театр-влаклан тиде фестиваль пеш чот пайдале. Ӱмаште Йыван Карла лӱмеш премийын статусшым нӧлталынна. Кызыт тиде тыглай театр премий огыл, а национальный театр премий. Таҥастараш гын, тудо «Золотая маска» национальный премий дене иктӧр шоген кертеш. Адакшым театральный Йошкар-Ола тыглай фестиваль огыл, а конкурс сынан фестиваль. Кажне номинацийыште сеҥышлан сай премийым кучыктена. Театральный Йошкар-Ола 2013 фестиваль 37 мартыште пайремлык кас дене мучашлалтеш. Лачак тыште тӱрлӧ номинацийлаште сеҥыше-влаклан Йыван Карла лӱмеш премийым, Гран-прим да посна номинацийлаште палемдат. Фестивальыште участвоватлыше коллектив-влак дене кумданрак ме лишыл жапыште палдарена, а кызытеш билетым налаш вашкыза. Йошкар-Олаште вӱдшорлан ямдылалташ тӱҥалыныт. Март мучаш марте чыла ямде лийшаш. Молгунамсе семынак кугу тӱткышыштӧ Чапаев, Луговой урем-влак, Йошкар Армий, Слобода, Тарханова, Гомзово район-влак да Оршанка шоссе. Кызыт нине районла гыч лумым шупшыктат, вӱдым колтымо канаве-влакым эрыктат. Трукышто туткар лийын кая гын, калыкым жаплан вераҥдыме пункт-влак 12-шо да 13-шо номеран школлаште лийыт. 63 але 63 метр. Чебоксарысе ГЭС-ыште вӱдым нӧлталме шотышто йодышым угыч тӱшка каҥашымашке луктыт. Тылзе мучаште Марий Элын лу населенный пунктыштыжо водохранилищым чоҥен пытарыме шотышто адакат общественный слушаний-влак лийыт. Ушештарем, Чебоксарысе ГЭС-ын палыжым нӧлталмеке, мемнан республикын кумдыкшым туткар вуча. Кугу кумдык чодыра, ял озанлыкын мландыже вӱд йымаке каят. Шуэн вашлиялтше кушкыл-влак пытат. Каласен кодем, Чебоксарысе гидроузелым 33-ше ийыште чоҥаш тӱҥалыныт. Водохранилищыште вӱд могай кӱкшытыштӧ лийшаш? Тиде йодыш шотышто регион-влак ИКТ шонымашыш таче мартеат шуын огытыл. Сандене гидроузелым чоҥен пытарыме огыл. Кызытеш вӱд 63 метр отметкыште. Кугыжаныш экспертизын иктешлымашыж почеш пытартыш мутым Российын президент шойлышаш. Тудо вӱдым кӱзыкташ манеш гын, проектым лишыл ийлаште шукташ тӱҥалыт. Республикын тоштер фондшо лӱдыкшыштӧ. Прокурор тергымаш годым Евсеев лӱмеш калыкле тоштерыште, республикысе сӱрет сымыктыш да Йошкар-Олан историй тоштерыштыже пудыртымашым верештме. Тӱҥ экшык экспонат-влакым аралыме режим уда. Хранилищылаште температурым, вӱдыжгылыкым висыше да южым коштышо прибор-влак уке улыт. Тылеч посна тоштерлаште вер шагал, сандене тӱрлӧ фондын коллекцийже-влак ик пӧлемыште аралалтыт. Эн кугу йодмаш Евсеев лӱмеш тоштер деке, тушто пырдыжыште вошт койшо шелше-влак улыт. Тоштер вуйлатыше-влакын мутышт почеш чыла экшыкым нуно кораҥдаш ямде улыт. Лишыл жапыште тӧрлымӧ пашан акшым шотлаш тӱҥалыт. Олык марий-влакын кавасе ватышт произведенийым ынде лудаш лиеш. Писатель Денис Осокин у книгажын презентацийжым эртарен, тушто 11 произведенийым чумырымо. Олык марий-влакын кавасе ватышт 11-ше. Тудо 33 новелла гыч шога, кажныжлан О буква гыч тӱҥалше марий ӱдырамашын лӱмжым пуымо. Татар информагентствын палдарымыж почеш писатель тудын произведенийжым чӱчкыдын этно-йомак манме дене ок келше. Автор тиде чын лийше манеш, а книгаште фантастикым да бытым иктыш ушымо. Книга 3000 экземпляр дене лектын, тудым Российысе книга кевытлаште налаш лиеш. Ушештарем, Денис Осокинын «Олык марий-влакын кавасе ватышт» книгаже почеш Алексей Федорченко тыгаяк лӱман фильмым сниматлен, тудым Римысе кинофестивальыште ончыктеныт. Лишыл жапыште Российысе премьерже лийшаш, тудым июнь тӱҥалтыште Кинотавр фестивальыште вучат. Олык марий-влакын кавасе ватышт произведенийым ынде лудаш лиеш. Писатель Денис Осокин у книгажын презентацийжым эртарен, тушто 11 произведенийым чумырымо. Олык марий-влакын кавасе ватышт 11-ше. Тудо 33 новелла гыч шога, кажныжлан О буква гыч тӱҥалше марий ӱдырамашын лӱмжым пуымо. Татар информагентствын палдарымыж почеш писатель тудын произведенийжым чӱчкыдын этно-йомак манме дене ок келше. Автор тиде чын лийше манеш, а книгаште фантастикым да бытым иктыш ушымо. Книга 3000 экземпляр дене лектын, тудым Российысе книга кевытлаште налаш лиеш. Ушештарем, Денис Осокинын «Олык марий-влакын кавасе ватышт» книгаже почеш Алексей Федорченко тыгаяк лӱман фильмым сниматлен, тудым Римысе кинофестивальыште ончыктеныт. Лишыл жапыште Российысе премьерже лийшаш, тудым июнь тӱҥалтыште Кинотавр фестивальыште вучат. Шкетан лӱмеш марий драма театрыште «Морко сем» спектакль. Действий Кугу Отечественный сар годым эрта. Шучко сӧй ик ялымат, ик ешымат ӧрдыжеш коден огыл. Ача ден коча-влак фронтышто тушман дене кредалыныт гын, ӱдырамаш, йоча да шоҥго еҥ-влак сеҥымашым лишемдашлан тылыште тыршеныт. Спектакльын тӱҥ геройжо-влак сар жапысе чыла неллыкым чытен лекмеке, икте-весылан ӱшанле кодыныт. Марий самырык театрыште сатир сынан «Кунам кӱдырчӧ кӱдырта» комедийым ончыза. Тудым революций темылан шке шотан пародий манаш келшен толеш. Кызыт ме у саманыште илена гынат, айдемын ушыштыжо революций шӱлыш, илышым вашталташ тыршымаш але мартеат йомын огыл. Черетан выпускна мучашлалтеш. Икмыняр тат гыч Вера Горохован «Семалан» рубрикыжым ончыза, а мый угыч вашлиймеш чеверласем. Игече эскерыше-влак увертарат: эрла кундемна мучко кава пылан лиеш, лум лумеш. Южын температурыжо йӱдым да эрдене 6 гыч 12 градус марте, кечывалым 15 гыч 6, кастене 11 гыч 13 градус марте йӱштӧ лиеш. Корно ияҥше. Утылзымылам чоян шыргыжале, вӱд сер мучко йоҥга кайыш ныжыл гармонь сем, да кийымалтше чонем лывыртале. Вӱд сер мучко йоҥга кайыш ныжыл гармонь сем, да кийымалтше чонем лывыртале. Тиде муро шочын мыйын кумшо мурем ыле, Николаевский яле аралаварам и шошо шӱмыштем кумшо муржо. И вот тудо сразу тыге шочын ала-кузе, семжат мутшат иканаште, пӱртӱсыштӧ, ялым шарналдышым. Николаевскийыште, по-моему, улмо годым вот тыге шочын. Марий-влак пӱртӱсын шочшыжо улыт, маныт. Чынжымак, тудо мемнам тушман дечын арален, вий-куатым пуэн, пукшен, чиктен, илаш полшен. Садланак дыр марий-влакын муро репертуарыштышт пӱртӱслан кугу вер ойыралтеш, а мурызо, поэт да композитор-влакым тудо у мурсаскам утларак шочыкташ тарата. Пӱртӱс помыжалтеш, мланде помыжалтеш, чыла кайык помыжалтат, чыла кайык пӧртылыт мӧҥгышкӧ. И тиддене вот чонышто куан. Садлан шошо шӱмыштем муржат маналтеш. Эльвира шкеак почеламутым воза, вара семым келыштара. Шукыж годым сем ден мут пырля ушыш пурат. Муро-влак шӱм гыч талышнен лекше улыт. Кунам айдеме кеч-могай пашам, нимом шоналтыде, уло кумылын ышта гын, тидым калык вигак шижеш. Пытартыш жапыште мурызын ятыр мурыжо шочын, тыге репертуар кумдаҥын. А тидыже концерт дене лектын кошташ амалым ыштен. Республикын тӱрлӧ районлаштыже еҥ-влак Эльвира Красновам куанен вашлийыт, мурыжо-влакым тӱткын колыштыт. Шуко муро шочын, но але кызытысе жапыште чыла калык ончыко лукташ ок лий иканаште. Вот ончылгече у муро шочын, помыжалтынам, но мыйын малме годым семжат и мутшат толеш. Помыжалтынам вашкеракын, чтобы мондаш огыл семым диктофонышко возен нальым, мутшым содор удырал колтышым, и чыла вет в рифму лектеш. Вот иканаште толын интересный муро. Ваш йӧратыше пелаш Эльвира ден Вадим Красновмыт кызыт концерт дене пырля коштыт. Вадим Морко районысо Пумыр ялыште шочын кушкын, а Эльвира Провой кундем гыч. Тӱрлӧ районышто шочын кушшо, тӱрлӧ вере тунемше да пашам ыштыше кок еҥым «Марий памаш» ансамбль ушен. Зал тич погынышо калык сольный концертым эртараш шонымашым пуэн. Тыгак Красновмыт еш пырля йоҥгалтарыме мурылан клип-влакым ышташ шона. Тидын годым сурт коклаште да сценыштат шкеныштым мурызо семын огыл, а лишыл еҥ да пелаш семын ужыт. Кунам коктын муралтена, ала-молан чонлан тутыват ласка. Кунам Вадим сценыште лиеш мыйын пеленем, мыланем моткоч ласкан чучеш. Сценыш кунам лектат шке палыме айдеме дене, шкендын ала куштылгырак чучеш. Но напряжение манме гай уке сценыште. И муралташ, и воштылаш, и шутитлаш сценыште куштылгырак. Эльвира Краснован калык ончыко лукмо пытартыш мурыжо «Ярминга» маналтеш. Тудым мурызо кок ий ончыч возен. Мутшат, семжат ушыш иканаште толыныт, ойла Эльвира. Тиде муро дене марий калыкын пайремлан ямдылалтмыжым, тудын илыш-йӱлажым ончыкташ тыршен. Мый ончыкташ тӧченам тиде мурышто шкеман родо-тукым-влакым, ончыктынем ыле марий калыкым, тиде мурышто, чтобы больше ончыкталтше, кузе марий калык икте-весе дене ваш-ваш келшен илат, кузе пырля вот ярминкаш коштыт, тӱрлӧ верлаште пырля лиедалыт, чтобы икте-весым ончыкак тыгак пагален, аклен, йӧратен, чаманен илашлан. Вот тиде муро тыгай шонымаштен возалтын. Юмо ӱдырамашым еш илышланак ыштен, арам огыл кава дене таҥастарат. Тудо кава гаяк икте, поро шинча ончалтышыже, шыма кидше сандалыкын куатше гаяк, нимо дене таҥастараш лийдыме. Эльвира Краснова сценыште уста мурызо, а ешыште ныжыл да шыма ӱдырамаш. Ача-аван сем тӱнялан шӱман улмыштым икшыве-влакат сайын шижыт. Мыйын шонымаште, нунын ушыштышт муро семе эреак пӧрдеш. Кеч-мом ыштат гынат, нунылан тыманмеш вуйышкыжо у муро сем але мут толын пура. Тыгай годым нуно вигак ручкам налын, у почеламутым возен шындат. Эльвира Краснова тыгак вес мурызо-влакланат семым воза. Мутлан, Галина Якушева, Любовь Купсольцева, Елена Николаева, Лариса Ильина тудын возымо семжылан мурым сцена гыч йоҥгалтарат. Проста чонан ӱдырамаш калык дек шӱман. Садлан йодмо почеш мурылан шомакымат воза. Да уло марий калыклан эн поро да волгыдо ончыкылыкым тылана. Шошо толмо вашеш тыланем тыгакак умбаке шошо толмо дене ылыж каяш, у шонымашта лийже, у палмыда шукырак лийже, шуко икте-весе дене ваш-ваш келшен илаш, икте-весым пагален, аклен, чаманен илаш. Марий калык мемнан моткоч поро улыт. Районлаште, вот шуко яллаште лийме годым тиде моткоч шуко шижалтеш. Тыгай поро чонан калык улыт. Умбакыжак тыгак ваш келшен илаш чылалан. Шӱшкалыктен колыкташ яндарын шӱшпыке, да малше мландым угыч кынелыда.